Dwi ddim wedi checio dwi'n hwnna speaker. Ti di wneud? Diolch yn fawr iawn. Sorry. Da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn gyfeillion, yn ymwelwyr, rai o Gaerdydd, rai o Langennech a rhai bellach bant. Mae'n hyfryd i weld chi gyd. And especially our two friends from St Mungo's Charity, Chloe and Tracy, and we'll be hearing of the work of St Mungo's later on in the service. So a warm welcome to you all, and hope we have a blessing of being together and worshipping this morning. And we join together in our opening hymn, 375, 375. Geiriau cyfarwydd yn ffefryn gan lawer, wy'n gwybod, geiriau John Roberts, so tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithost ar dy newydd wedd, ar drysau 'nghau at rai dan ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau d'aberth mawr. 375. Wrth feddwl am ddarlleniad y bore yma ac i ddewis rhywbeth addas i gyd fynd â, â gwaith St Mungo's, I'd thought of a number of readings this morning that would be apt for the work of St Mungo's. I thought of the Good Samaritan was one. Of course, that great hymn of love in Corinthians, chapter 13, another. But then my mind went, of course, to the familiar words of Jesus when he says, "As much as you did to the least of these." In Matthew's Gospel, one, I think, one of the most challenging sections of Scripture in the whole Bible, because it talks of the final judgment as well. And if you haven't done to the least of these, you've done it unto me. So if you're following, I'll be reading in Welsh. Yn y Gymraeg, mae e ar dudalen, mae ar dudalen 31 yn eich Beible, yn eich seddau, tudalen 31 yn y Beible Cymraeg. And if you're following in English, we're on page 1009. On page 1009 in the English Bibles. The 25th chapter of Matthew, and we're starting to read at verse 31. Matthew 25, verse 31. Barnu'r cenhedloedd. Pan ddaw Mab y Dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef, yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant. Fe gesglir yr holl genhedloedd ger ei fron, a bydd ef yn eu didoli oddi wrth ei gilydd, fel y mae'r bugail yn didoli'r defaid oddi wrth y geifr. Ac fe esyd y defaid ar ei law dde a'r geifr ar y chwith. Yna fe ddywed y brenin wrth y rhai ar y dde iddo, "Dewch, chwi sydd dan fendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas a baratowyd i chwi er seiliad y byd. Oherwydd bûm yn newynog a rhoisoch fwyd i mi. Bûm yn sychedig a rhoisoch ddiod i mi. Bûm yn ddiethr a chymerasoch fi i'ch cartref. Bûm yn noeth a rhoisoch ddillad amdanaf. Bûm yn glaf ac ymwelsoch â mi. Bûm yng ngharchar a daethoch ataf." Yna bydd y rhai cyfiawn yn ei ateb, "Arglwydd," gofynant, "pryd y'th welsom di newynog a'th borthi, neu'n sychedig a rhoi diod i ti? A phryd y'th welsom di'n ddieithr, a'th gymryd i'n cartref, neu noeth a rhoi dillad amdanat? Pryd y'th welsom di'n glaf neu yng ngharchar ac ymweld â thi?" A bydd y brenin yn ei hateb, "Yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi ei wneud i un o'r lleiaf o'r rhain fy nghymrodyr, i mi y gwnaethoch." Yna fe ddywed wrth y rhai ar y chwith, "Ewch oddi wrthyf, chwi sydd dan felltith, i'r tân tragwyddol a baratowyd i'r diafol a'i angylion. Bûm yn newynog ac ni roesoch fwyd i mi. Bûm yn sychedig ac ni roesoch ddiod i mi. Bûm yn ddieithr ac ni chymerasoch fi i'ch cartref, yn noeth ac ni roesach ddillad amdanaf, yn glaf ac yng ngharchar ac nid ymwelsoch â mi." Yna atebant hwythau, "Arglwydd," gofynant, "pryd y'th welsom di newynog neu'n sychedig neu'n ddieithr neu'n noeth neu'n glaf neu yng ngharchar heb weini arnat?" A bydd ef yn ei hateb, "Yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi beidio ei wneud i un o'r rhai lleiaf hyn, nis gwnaethoch i minnau chwaith. Ac fe â'r rhain ymaith i gosb dragwyddol, ond y rhai cyfiawn i fywyd tragwyddol." Geiriau heriol dros ben, yndyfe? Yn ein herio ni gyd. Ychwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd ein hail emyn y bore yma, sef 224, 224. 224. And after we sing this hymn, Gwenllian will come forward and lead us in our prayers. Diolch yn fawr, Gwenllian. Felly, 224, fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Felly, mae fy enau di yn dyheu am fod yn agos er mwyn profi'th gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finnau'n siŵr mai ty di yw serch fy nghalon, ac o Dduw addolaf di. 2, 2, 4. Gweddïwn. Arglwydd Dduw, cofiwn yn arbennig yn ein hoedfa heddiw am y gwan a'r sawl sy'n hawdd ei niweidio yn ein byd. Y sawl sy'n teimlo'n ddi-rym gyda phroblemau enfawr yn eu hwynebu. Gweddïwn dros y tlawd, y newynog y claf a'r digartref. We pray especially this morning for all those exploited, helpless and oppressed in our world, the lonely and frightened who live on the streets of our city and other places around the world. Reach out to strengthen and support all those in need today. Mynegaist gonsyrn arbennig dros y briwedig, yr anghenus a'r gweiniaid yn ein byd, wrth anfon dy fab Iesu atom. Boed i'r consyrn hwn ysbrydoli pobl ym mhob man, i weithio dros gymdeithas fwy cyfiawn, gan sefyll dros yr anghenus ac i ymdrechu i greu sefyllfa pan na fydd dioddefaint, galar na phoen. Pan ddaw dy deyrnas a bydd dy ewyllys yn cael ei chyflawni. God of love, we pray for those many people in our world who have been deprived of love, who may feel unloved, or for whom love has been painful. We ask for you to touch their hearts with the love of Christ. Cyflwynwn ger dy fron fyd cymhleth o berthnasau pobl a'i gilydd. Perthnasau all ddwyn llawer o lawenydd ynghyd â thristwch. Cymaint o bleser ynghyd â phoen. Diolch am dy rodd o gariad a'r holl gariad sydd o'n cwmpas. Ond helpa ni i beidio anghofio'r sawl a gollodd gariad, neu ei brifo oherwydd. We thank you for the work of St Mungo's amongst the homeless and needy of our city, and pray for you to bless their work and efforts. Restore our faith in what love can do, and help us all to share with others the love of Christ as we travel along life's journey. Dyro i bawb ohonom y sicrwydd na fydd dy gariad di byth yn ein siomi, nac yn ein gollwng yn rhydd. Cyflwynwn ein gweddiau yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Ded dy deyrnas, Wel, croeso cynnes iawn i aelodau cyfeillion ac ymwelwyr i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service this morning. A diolchwn yn fawr yn gweinidog am ei arweiniad ac i Will am ei gyfraniad a gyfeiliant wrth yr organ. We extend a special welcome this morning to Chloe Beavers and Tracy Isted from St Mungo's, a charity that works to help the homeless on our streets and providing support that saves and rebuilds lives. So we look forward to hearing more from them about St Mungo's work and how we can help. As a church, we've collected and contributed towards St Mungo's for several years, and of course we will be glad to do so again this year. Am 3 gloch pnawn 'ma, cynhelir oedfa undebol Gwyl Dewi Ecil a dathliadau canmlwyddiant a hanner Capel y Borough gyda'r parchedig Ddoctor Alun Tudur Caerdydd yn gennad gwadd a lluniaeth ysgafn i ddilyn. So our joint Welsh Chapel St David's Day service will take place today at 3 o'clock at Capel y Borough with Reverend Dr Alun Tudur, Cardiff, as guest minister. As a result, there'll be no evening service here today. Dydd Mercher am hanner dydd, fel arfer bydd oedfa fer anffurfiol yn y neu. A. Ddim fel arfer. Bydd ddim oedfa canol ddydd ma dydd Mercher os bo'n ddydd Gwyl Dewi. A na i weud mwy am yr oedfa sy'n yn Nhŷ'r Cyffredin wedyn. Ein gŵr gwadd yn ein cymdeithas pnawn Sadwrn, dydd Sadwrn nesa am 2 o'r gloch, fydd Dafydd Iwan. A fydd e'n siarad ar y testun Yma o Hyd. A dewch yn gynnar i wneud siŵr eich bod yn cael sedd. Wedyn dydd Sul, wythnos i heddi, Mawrth y 5, Dafydd Iwan fydd ein cenad gwadd yn ein hoedfa foreol a bydd Côr Llundain hefyd yn cyfrannu. Ar ôl yr oedfa, byddwn ni'n cael cino Gwyl Ddewi yn y neuadd, cino syml o gawl a bara chaws, a mae croeso i bawb ymuno â ni. So after our St. David's Day service at 11 o'clock next Sunday, with Dafydd Iwan in the pulpit, there'll be a simple lunch of cawl, bread and cheese, and everyone is welcome. Os gwelwch yn dda, rhowch wybod i Marian, Lynn neu fi os gallwch chi helpu mewn unrhyw ffordd. If you can help in the team effort with the St David's lunch, it's not too late to volunteer. Please have a word with Marian, Lynn or me. Many of you have volunteered already and we're very grateful for that. Nos Sul nesaf bydd oedfa gymun yma gyda'n gweinidog wrth y llyw. The next Sunday there'll be a communion service here with our minister in the pulpit. Right, ar ddydd Mercher Mawrth y cyntaf, bydd oedfa Gwyl Dewi yn St Mary's Undercroft, Westminster, yn y tŷ cyffredin am 10 o'r gloch, gyda'r wir barchedig Andy John, sef Archesgob Cymru'n arwen yr oedfa, a disgyblion Ysgol Gymraeg Llundain yn cymryd rhan. Bydd baner y ddraig goch yn cael ei godi ar y lawnt y tu fas i Tŷ'r Cyffredin am 9 o'r gloch. Eto, cofiwch gyrraedd yn gynnar i gael mynediad gan ei bod yn cymryd tipyn o amser i fynd trwy'r broses diogelwch, y security, i gael mynediad i'r adeilad. A bydd angen tystiolaeth ffotograffig o bwy ydych chi er mwyn cael mynediad. Os gallwch chi ddod, rhowch wybod i Rob, os gwelwch yn dda, ar ôl yr oedfa. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn awr, fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. am dderbyn yn gyson o ddysgwr, yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Ie, os alla i danlinellu beth soniodd Ann yn wreiddiol, gaethon ni ar wybod doedd dim angen i roi eich enwau os o'ch chi'n mynd i'r oedfa fore Mercher, but since that original message that you didn't need to give your names, apparently you do have to give your names. So please spread the word, and if anyone would like to come along, just tell me. But apparently they say they won't turn anyone away. But it's better if you do give your name beforehand. Felly fe ganwn ni, a ga i ddiolch hefyd i Will am ddewis y emynau mor addas y bore yma ar gyfer y thema ein hoedfa St Mungo's. Will has chosen very, very apt hymns this morning for us, and we sing together now 805, and after this hymn, I'll ask Chloe and Tracy to come forward and speak to us. So we sing together 805, 805. Rho i mi nerth i wneud fy rhan i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan a chynorthwyo'r tlawd. Ehanga 'mryd a gwared fi rhag culni o bob rhyw. Rho i mi weld pob mab i ti yn frawd i mi o Dduw. Gad i mi weld y wyneb pryd yng ngwedd y llesg a'r gwael, a gwrando'r cwyn nas clyw y byd er mwyn dy gariad hael. 805. Yeah. So, hi everyone. Hopefully you can hear me. My name's Chloe and I'm here from St Mungo's. I work in the community and events team at St Mungo's. And I'm joined by Tracy today, who's one of our ex-clients and a current volunteer for St Mungo's. And we're here just to tell you a little bit more about our work, what we do, and also about the impact that your really fantastic donations have had over the past few years. So yes, just before I kind of jump into that, firstly wanted to say a huge, huge thank you to all of you, because in 2022 alone, I know you donated over £13,000 to us, which is a phenomenal amount of money, and that amount of money will already be going to help countless people and support them away from the streets and to begin their recovery journey. So thank you so much for that. Also just wanted to say, over the past 12 years that you've supported us, you have actually donated an incredible almost £65,000 in total, which is absolutely amazing. So just to kind of really put that into perspective, that could actually fund 2 of our outreach workers and pay for their salaries for an entire year. So our outreach workers are the people that are out every day and every night, meeting people sleeping rough and supporting them into our accommodation. So that kind of amount of money could support countless people and help them to begin their recovery journey. So thank you. Just before I move on to reading out Tracy's story, did also want to very briefly touch on who we are as St Mungo's, because I'm sure some of you might know loads about St Mungo's and others might not know quite so much. So we're St Mungo's. We're one of the leading UK's homelessness charities, and we work with people throughout the recovery, throughout the homelessness spectrum. So we have a range of different services, including our emergency services, so that's just to get people off the streets in the first place. Then we have our accommodation services, so getting a roof over someone's head. And then most importantly, we have our recovery services. So once we've got someone safe and settled and they've got a roof over their heads, we provide the support to make sure they can keep that roof over their heads in the long term too. And as I'm sure you know personally, we are currently in a cost of living crisis. So unfortunately, this means that the most vulnerable members of our society are hit the hardest by this. So now more than ever, our services are really desperately needed. From October to December 2022, we saw a 20% rise in the number of people homeless on London streets, compared to the same time in 2021. And unfortunately for half of those people, it was their first time sleeping rough. So hopefully that really demonstrates how much of, unfortunately, a problem it is at the minute, and how much our services are desperately needed. But really just to bring that to life, wanted to do something a bit extra, and Tracy has very, very kindly written out her story for me to read out today. So I'm going to read through this, and it just kind of basically shows about her journey from kind of moving away from the streets and through our services too. So hopefully I do this justice, Tracy. Okay, so hello, my name is Tracy. I'm non-verbal due to having throat cancer in 2021. I was street homeless for 18 years, mostly in the North London area. I also had an addiction to heroin and crack cocaine. Was found by an outreach team and put into many different hostels until I finally found stable women's accommodation run by St Mungo's in 2011. I stayed there for around 18 months. I learned so much about myself while I was there and built a really great relationship with my key worker. Trust is a really big thing between client and key worker. You have to put a lot of work into it, and St Mungo staff really do that. They go above and beyond. After this, I was put into temporary supported accommodation. I was in a room in a house of 4 other women for around a year. And following this, I moved into what was called Clearing House, where I had a support worker attached to me who I could call or text at any time. I think this was amazing, as some organisations don't have this. Without having this, I think my stability would have been a lot more up and down. But having that close contact and being able to reach out to my support worker at any time, ask any questions or ask for help really worked for me. My support worker got me into volunteering with St Mungo's and got me involved in the client advisory board as well as Outside In. We meet every Wednesday online for an hour, and we have many staff members come along and ask us as volunteers for their opinion. I've grown very close to all of the members in the group and also the staff, and without them my cancer journey would have been a lot more difficult. They were and are my lifeline. St Mungo's have given me so many amazing opportunities to get involved in, like creating a video about the impact of the cost of living crisis, being interviewed by the New York Times, and spending a day with a film crew sharing my story for their winter appeal. It was such an amazing day. Just because I can't talk doesn't mean I'm excluded from being part of St Mungo's. And that's why I keep doing what I do. They're truly amazing at what they do. May not be a client of theirs anymore, but I will always volunteer for them. They will always have a special place in my heart. They're my heroes. So I just wanted to finish by firstly just really thanking Tracy, because I know that's an incredibly personal story to have shared. So thank you so much for sharing your story, for being here today. Really, really appreciate that. And then just to finally close by saying thank you to all of you for all of kind of the hard work, the donations and the dedication that you've got to ending homelessness, because without faith groups like yourself, we wouldn't be able to provide the life-changing services that we do and make the difference that we do to the lives of people experiencing homelessness. So thank you so much. Well, thank you so much, Chloe, and thank you as well, Tracy, for your sharing your story with us. Dear me, as I say, i ni, dwi'n dweud yn aml, dwi ddim yn bychanu problemau neb, i ni gyd am problemau, ond dear ni, i ni'n freintiedig, ond i ni. And it's lovely to share with you, and as I say, we will definitely carry on. It's one of our major charities here in Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Thank you for that. And as I say, we sing now and again in thanking Will. We sing these words, 721, O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Oh, that I were more like Jesus in my living, in my life. And as I often say, we sing these words with gusto. But dear me, it's so hard to live them, isn't it? And if we could only live these words, we wouldn't fall that far short of the mark. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. A'r pennill ola yna, o na bawn fel yr Iesu yn llawn awyddfryd pur i helpu plant gofidiau ac esmwythau eu cur. O na bawn fel yr Iesu yn maddau pob rhyw fai, roedd cariad yn y marllwys o'i galon e'n ddidrai. Fe ganwn ni gydag afiaith gan gredu yn y geiriau yma a cheisio o leia, ceisio i byw y bore yma. 721. Diolch yn fawr. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr nasweddgu mywyd i'w wasanaethu Duw. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Nid er ei fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r ne, a'i roi ei hun yn aberth dros eraill, wnaeth efe. Gadewch i ninne hefyd i fyw y geiriau yna, ac yn awr bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw y Tad, a chymdeithas felys ddiddanus ei lân ysbryd ef, i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.